Аԥсабара аԥшӡара иагәҭылаку, злеишәа цәгьоу аӡиас Кәыдры, аҳәаақәа ирҭыҵлоит ауааԥсыра аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭо. Қәаршҩы-ӷәӷәак леицыԥхьаӡа анхацәа рыҩны ргәара ӡыла иҭәуан. Ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа шыҟоу Аԥсны Ахада иҟынӡа инеит. Аамҭа мгакәа аусурақәа ирылаган, аӡиас Кәыдры шықәсыла илныххьаз аӡыршьҭра даҽа хырхарҭак азырыԥшааит. Ашьҭра наҟ иаҟан, Каци қыҭа ашәшьыра иҭанаргыло, иара ус Каци қыҭа акәымкәагьы иҵегь ишьҭахьоу ақыҭа Допуи қыҭ, иара Бабушера, нас ауашәшәыра инҭагыла аԥхьара ҟаҳҵеит араион ахадарахь, араион ахада, нас аҳәынҭқаррахь аԥхьара анаҟарҵа, нас иахаҵгылеит, аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргеит, акомпаниа Неруд Инвест захьӡу аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргеит, 2000 метра иназынаԥшуа аканал ржит, аӡы ииаргеит ажәытәтәи иахьцоз ахьышьҭрахь, нас абра иқәынхо ажәлар рыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҳәынҭқарра ахада, араион ахадара, абри аус ахьымҩаԥыргаз. Изларҳәо ала, Кәыдры аӡышьҭра 40 шықәса аԥсахра ақәымшәаӡацызт. Уажәы уи азы аусқәа анхацыркха, аспециалистцәа иқәыргар акәхеит 13 гектар абнара. Арыцқьаратә усурақәа раамышьҭахь ахырӷәӷәаратә дамба еиҿыркааит. Аӡиас иазалхыз аӡыршьҭра ҿыц аҵаулара 3 метрак инаӡоит. Аусурақәа мҩаԥысуан 2 километрак иахьрыбжьанакыз, 20 техника рҿынӡа адыԥхьалан ари аус. Зымҽхак ҭбаау аусурақәа мҩаԥган 15 мшы ирылагӡаны. Иара абри арӷәӷәаратә адамба ҳәа изаҳҳәо шьақәҳаргылт. Ари иҳанаҭо алшарас убри иоуп. Ԥшь-қыҭак, иара Кәыдры халсуа ԥшь-қыҭак аԥхасҭа рынаҭаӡом анхаҩцәа. Ижәдыруеит, есышықәса апроблемақәа рызцәырнагон анхацәа, уи иларҵо аҽаҩрадагьы аҩнқәа инарыҩналоз ыҟан, аԥхасҭа ду нарнаҭоз ыҟан. Абыржәы инаҳгӡаз аус уи шықәсқәак ҳаԥыхьаҟа дара проблема рынаҭаӡом, ргәы инҭыркәкәо русқәа анагӡара алшара ҭынч ирынаҭоит. Нас уи адагьы ижәдыруеит, иара аеропортгьы уахь иаҵанакит, иахьа аӡҭра, асы аӡҭра ианалага, амчхәак нарҭбааны аӡиақәа рҽеиҵырхуеит, амашәыр ду азнаур ҟалоит, иара иахьа аеропорт инфраструктура аганахьала инаҳгӡо апроектқәа. Убри азыҳәан иаҭаху харџь ҳаԥшааит, уи егьмаҷӡам, аиаша ҳҳәозар, иаҭаху ахарџь ақәырӡоуп, аусқәа ҟаҵоуп. Кәыдры аӡиас аамышьҭахь Аԥсны Ахада Бадра Гәынба имҩа хан Ԥақәашьҟа. Араҟа иара ауаа рацәа изыԥшын. Анхацәа Аԥсны Ахада рыгәҭыхақәа ицеиҩыршеит. Ақыҭа иалсны ицоит аӡиас Аалӡга. Уи ауп ауадаҩрақәа зхылҿиаауагьы. Ақыҭа анхацәеи Бадра Гәынбеи аҟәара ахы ықәихалеит, аӡиас иахылҿиаарц зылшо ауадаҩрақәа зегьы рыблала ирбаразы. Иара ажәытә аӡышьҭрахь иҳаргьежьып. Абра изышәаз еиԥш, абра иаҿаԥҽны хәыҷык иара аццакырагьы рмаҷп, нас иаҳа ажәытә аӡышьҭра иқәлап. Ҵаҟантәи ҳалагароуп, аканал ҟаҵо ҳаароуп абри аӡы ахьҭаҳҵо. Аканал аныҟаҳҵалакгьы ажәытә изҭаҳҵо. Нас ауп арахь ианаҳарку, абраантәи иргьежьны иара иҭаҳҵароуп. Уажәы аӡә уахь ихнықәԥҵәо ыҟаӡам, нас аӡы дықәҳҵар ус проблема. Иара аканалгьы ажәытәтәи ауп. Ажәытә аканал ҟаҵаны иҭаҳҵоит. Ну, абыржәы иаауԥхьаӡар, 2 километрак инеиҳаны иалҵуеит аура. Аиеи. Уи ҟаҳҵар, анхацәа рыдгьылқәагьы аӡәӡәаӡом, анхарҭа усқәа агәҭа ирылсны ицоит. Аамҭак азы аӡиас ахықәан, ахырӷәӷәарҭақәа ргылан, аӡы анхацәа рыҩнқәа рахь имнеирц азы, аха шықәсыла уи уашәшәырахо иалагеит. Аҵыхәтәантәи аӡхыҵра аҭыԥ аман ҵыԥх. Усҟан анхацәа зықәаарыхуаз адгьылқәа мацара 10 гектарк аӡы иагеит. Иахьа нас апрезидент Ԥақәашь даҳзааит. Абра ҳгәаҟрақәа, ҳположениақәа цәгьоуп, ауаа ахьынхо аӡы рыҵалоит. Абыржәы адамба ҳәа анаҟаҵара ҳазҿу убри анаҳзаарҵа, ауаа аӡы реиҩсуеит. Шаҟа иазхо сыздырам, аха ԥыҭраамҭак ҳагоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Егьыс иахьа абра дааны дахәаԥшны ила иахьаирбаз, убри иалагазшәа иҳаԥхьаӡоит ҳара, например, ахаан ус аӡәгьы дааны даҳмыхәаԥшӡац, иҳаимырбац. Иҟарҵаанӡагь дааингьы дамыҟоу, ианаҟарҵлакгьы аира рцәыбаркын. Агәыӷра ҳамоуп, ҳауаажәлар 37 ҭаацәара нхоит убри арха ҳәа ҳазҿу, 8-ҩык рҟынӡа многодетный хәыҷқәа змақәоу, рызегьы ирԥырхагоуп. Ҳаарыхырҭа зегьы убри ауп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба анхацәа ражәалагала дахаҵгылеит. Аспециалистцәа адҵа риҭеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны ааԥынтәи аӡхыҵрақәа ирылагаанӡа ари аус аҭыԥ ақәҵаразы, ахырӷәӷәарҭатә ҭыԥқәа реиҿкааразы иахәҭоу ашәҟәқәа аздырхиаразы. Алҵга, Ԥақәашь ихадоу ала, анхацәа убасгьы амҽхак нарҭбааны ирԥырхагоуп, гектарла адгьыл аҿнаххьеит аӡиа, убри азыҳәан уажәы адҵақәа рыҭоуп, ҳахәаԥшит еиуеиԥшым авариантқәа рышьақәыргылара. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аус анагӡара даара акыр аҵанакуеит, избан акәзар, ақыҭа анхаҩы иџьабаала иааирахо, дахьықәынхо аҭыԥ ас еиԥш ашәарҭа инҭагыло, уи ицәыуадаҩхоит иара иус злаку анагӡара. Убри азыҳәан аҳәынҭқарра ахьӡала ас еиԥш амҽхак нарҭбааны Аԥсны ахы аҵыхәа ихалшо ас еиԥш ахаҵгылара рзаҳауеит, анхаҩы ԥырхага инымҭарц азы. Анхацәа раарыхырҭатә дгьылқәа реиқәырхареи урҭ рынхара-рынҵыра аӡы иамгәа аҟаҵара ауп дҵаны иқәгылоу аиҳабыра рҿаԥхьа. Уи азы хара имгакәа Ԥақәашь ақыҭа аӡиас Аалӡга аԥшаҳәаҿы аусурақәа ирылагоит. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.